No, caballero. Ende askibi pami no, no. No, va. Ende askibi pami no. Eta bonbon skibi. Vos arrivé de bonbon skibi? Pas sobra. Eta bonbon skibi. Webu arroz, rechenar, que muri la capanos. A roupa comprou de bom mesmo lenga. Mas sabe a mim uma camba me tá. Certo. Ando segundo. Segundo adorado. Ando segundo. Segundo comida tava da Skibi pro mim. Meu holandês. Com o papiamento, tem outro, bossandi ou para nova escola, ou para descobrir malu. A homem descobrir, bo próprio lenga pabo, antiano. Anto o bo tamanda explicar me guá, e coita ende descobrir para mim. Bom para que eu de Silvana também para que tem. Silvana não compreende nenhuma palavra de papiamento, tem para me mandar descobrir coi para mim. Segundo, como te chamami bobo, vá, segundo. Como te chamami Bobo, Bissami, mi te scrivi robes, ta abo te meno. Tu te chiami, compa scrivi, pa abo e lolo comprende. Se. Dia mi te chiami alfabet na scol, bo no anansi. Dia ma chiami scrivi, bo nansi mes, ni bo mama. Anto a urbo che mendico, ta hindi te scrivi pa mi. Po pala ge ode. A mim não tem escolha de sanering. A mim não tem mais capa de Werskers na Holanda. A mim tem 37 anos na Holanda. A mim não tem escolha de sanering. Nem tem mais capa de Werskers com um conho da papia para a mim. Nem skibi para a mim. A mim de Holanda, mais capa de Werskers, portava da tábua estado. Pero eu não estava tratando de minha vida nunca. Como eu vou com uma capa de Werskers ou que é inquieta minha vida? A gente ganha sangue para mim. Tá, está se correndo. A homem sangue que chega na hora. Muito bom para a gente. Vá. Deruarda está tendo. Na Holanda. Como tem debe. Deruarda está tendo. Tem um casco e um canavel. Manda Deruarda bem com a coisa aqui dentro. Entende? Dia ma bai skol, bo no a bai skol. Romana, vaak, rekenaar. Met die papa ko resko, bak resko di bako, bak hier resko ko sinche. Si. Sì. E mi tenevo un paio di scudi in bacoma che c'è nato. Conta che parli in macabuna, ma te ne potevi un paio di bacoma di incoraggio in nato. Sì, mio niente, no. Che passa? E coi te zeta, opa, te den zeta, vuoi quasi che pendejo. Bossana con soi, non ti niun coio, va. Nada bossan ti non con soi, niun botti zeta bossan po cumbra, tu bossan ta smul. Ta net bossan te bova, ta net bossan smul, ta ma grandi co di tu rendi, bon po la gheo, di bella ma bossan sanca na con soi, boio. Marilo capo bai beava cu bossan turi, dinge, va. Marilo capo bai beava cu bossan turi, ma c'è, qua cu jasmi rumanta, me, ya coi pendeo e ta caba. Si, caba na nada, si. Sì. Non è neanche nada. Con bocca si limpia bossanca, non devi salvo limpia bossanca. Basta, dos, rescu, bo rescu, non da cosetta, da chi lolo abbo tanto, chi abbo tiene in banda. Mostramino. Marico sushi. Poco lolo, va, antiano, ma c'è lolo mio, sì, da lì giù, mi intendo io con sosua. E da che giorno io cosa ho io? Io cosa ho da massa attrasà. Io cosa ho attrasà ma non è un cogno. Attrasà non mente.
Oui, beaucoup à rose. Si, mais oui, il y a Mais dis pas, m'inquiète. Non, dos arepa di bacoba. Da dos arepa di bacoba mi dico, non mi trovo a noce, che dice, ma mi sento di là di mio internet. C'è il basilau, un mompito. Passo un messa. Si man acaba. Oh, Rimon mio. Si man acaba che. Ma con un buon plaque. Oh. Raymond Miwe. Raymond Day. Tiene che cogno. Buon mamma, ta bai bisabo che. O so abo, ta chance con buon mamma sin sa. Ken konye mama, bo mama ta. Raymond, bazundra, boga, panabu yabi je kasa ki. Undura ni dosi man, ku Raymond miyu, ba perde e yabi nan. Miende na mes no po 30, ba duna mi kacho, awa pe bebe. Ma bisabu ku mi kacho ta mas importante ku boswa. Ki un wende ki tiye yabi ku mi nota na kasi e po drenta du ni kacho mas ki ta awa desgraciado. Bo po bintese mi sen pa mi tra mi yabi na ruma. Ma bisabu mi ta nabu te bani dia binti nai. Trese mi sen pa mi bai tra mi yabi na den konye bo mama swa. Denkonye bo mamu mbiya maswa. Have you ever come to Bozen Bakker? Tjo, geld brengen om die sleutel te maken. Tjo, tjo, treze mi sepa mi trajabi per lolo nagi drenta. E mucha nagi te biba se camino, mi nota duna nang e yabi di kasi iswa. Silvana, geef ik jou sleutel van deze deur? Nee. Mi nota duna nang e yabi. Ku mi ta bai sali bai leu. Mi ta duna nang e yabi e ore. Ba bimbi ho de mi casa ki na rasta man. Tu ma mi yabi nang. Perde nang den dosi man. Bingu, bingu, binden konye bo mama ki na rasta man. Binden konye bo mama. Binden konye bo mama a ki nang. Ganando 3.700 euro per luna, ganando 3.700 euro per luna, den conie bo mamma sua. Asilie, ma bisate quel pendeo che. Bon che racchere. Mesco, come ti apri porta per milione e 30 occhi, mesco lo ma apri porta per buttare 30, se non sta tiene problema a chi sua. Ta apri organizzare le sua. Ciò ciò, Rodney Richardson, Rodney Richardson, tre se mi sembra mi tra mi abbi nan. Bonda vai cinga puta, come mi senti tra gli abbi sua. Battende, ciò ciò, tre se mi senti tra gli abbi mi porta non back sua. Ma bisabu, pro me, come potrebbe avere quanti gli abbi, ma bisabu che gli abbi di porta boh e perde da 75 euro, papà tu me una festia. Bota, riva marihuana con cerveza, telefono, taputa. Taputa. Niun puta, non può allagare drumi di una casa, ora bontati in cammino di drumi chulo. Niun puta,
No por la capo viva de nan cas come drumi baña, ora como nota tin, nun coño, rastaman. A mi to flek, mi to papi na internet. Kuta jaki, mi digo sali, pa bobini, jaki mi to sali, Rodney Richardson. Asli ye, trese mi sendi mi yabi nan, pa mi non nervi a ruman. Pa so mi te vai para den camina di aeroport, guardamo pinku auto da trabobo tabai, shelbo tabai, mi te vai para na McDonald's ou vlito guardabo. Corra ma pensabo, que isi bimi ta? Que isi bimi ta? Mi te nabo te dia 20. Rastaman sinvergüenza, desgraciado com o Santa. Me diga nisso aí com a família, o Santa, a sua. Você é a sua. Me tá bichabo. Me tá bichabo, Rumão Wag. Rumão Wag. Babim que fene. Tá se calor. Bom, não põe que de um corriente lá que da drei. Passou o fim aí, tá a missota paguei, ora boia bocas. Não, bota sleep menor sim que fém toh, lá que drei. Mas lá gabo em que fém lá que drei. Assim bo pendeu. Cê, me sabe nada, me reclamava, o homem tá lá gabo sa. Cê, mas lá gabo em que fém é noite. Seguinte dia, ora babai em que fém, bo por aí em que fém. Malanta, ora que o babai tra me ainda, você que mamá assim, mas nem para sair bem me ainda, tá trabalhando também, mamá aqui é tipo de marihuana, não que botou uma, vou stop, stop contact, não. Vou stop, stop contact, não, do drum, e o aba ou é noite que conha botasse. Ora babai ai a noite, com babai em que stop contact, mas mira que é stacker no adrenta, vou me sacar de choque na hora, ora que ela busca modo em que stop contact, não, e me sacar de choque tonte, mas somente a massa bico, ora se não quilo batrum, me cubo fene den, volto me meter de corriente, sali bai lá que bo mama sali um desgraciado, desgraciado botá. E bota muri desgraciado, Raymond meu. Mamma que era sale se na kiri babo. Se é pero wag, a outra mama tem que guardabo. Mama tem que guardabo, que me andi, mi mue mes, com minota na casa, mi mue mes um podrenta. Aba perde yabi. Den conha bo mama you. Um bia masco, bota mirami, trece mi yabi pa sobra wag. Mi ta queda copa bo mama na bo nombor sua. Mi te conhece que mo santa sua. Passo bo santa, te conhece que mi taro wag. Estai aqui, bom, te conheço que é me tarro, man. Adoro, me tá pouco, te conheço que é moçantá. A me tá, mami ainda me tocou, baro, man. A me tá, mami ainda me tocou, baro, se boquê, vou bia den. Se boquê, vou bia den. Bacek? Miul antigo 30, awo abo a perde en yabi Rodney. Rodney azundra pe en yabi di camber, pe drumi bati punyete den telefon. Ta punyete bo ke bati den bo mama sul lugar. Se, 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 Rodney. Asi liye, mi ta dun abe siman aqui. Mi ta bisabo, mi ta para den camin de aeroporto e atras non wakto auto ku ta passa sua. Femme inca setor, o sor, o sei sor, mi te lanta alla bai aeroport, para canti camino con mi auto, no? Wa tu auto cu te passa sua, sali botras, batende? Sali botras che coi coi e jaguari, dalle coi coi RPM 80 botras, pa sui garossi busana sero cu botto core, no po core bella che jaguara qui, si mi te compra coi penteo pa core di, se, se, se. Se, se, meu gente, não. Que coi quente essa guitarra. Como eu disse, eu estava em Paris, eu estava em três semanas, meu não poderia entrar em casa. Passou, ah, vou perder, Yabi. Assim, é, Romano. Lagame que é da boca, Romano. Caminho, eu vou querer três lunas sem caminho. Subi, bá. Subi, bá. Subi, bá. Ah, eu banho a boca. Eu vou baixar de nenhum problema, de nenhum Yabi aqui na raça, mano. Passou, ah, bom, não está em casa aqui, não. Bota bem aqui na semana de casa, de bom. Ventana está abrindo em câmbar, mas vira de câmbar, o rato, se é de ventana, bota para um trame aqui, me busca aí dentro. Conhe, bom, mama, está me caso, ah. Vem uma pacul, raça, mano. E dia, me pôr a bichar, vem uma pacul, só, sali para fora, me caso, ah.
Quando mi le ventana da sera mi impone a viento, te ventana mi apri di mi casa, che mi hanno detto, bim di mi casa, bim butta po' di sconfianza, te mi lo canto. Ta mi mesi che ti desconfia di un po', ta arma in capo di mi lo gara sta man. Ma bi sabu tambi, con ami te ribaccaia, mi nota vai casa di mi famiglia nan, ribaccaia mi te chieda drumi, mei di incaia, pa mi mostrabo con wag, bota swag. Da sei mamma che era mostrabo, bota swag. Passo con quella drum mi incaia 3 luna, a quello vai a bocca a stock, lolo. Con quella drum mi auti e zenbi lo 3 luna, ora si lo vai a bocca a lolo. A mi te den live mi te bedei tu rende tu conio. Ah, nasconde, bote sconde. Seta, pensei, ma vai live. Passo una dita e rende te scrivi, pami. Dia ma sinia, e va. Dia ma sinia tra che cosa, chi non so, non buono annanzi. 19, 7, 6. C'est 9, 7, 6. Bota tiene e cosa qui? Amicita tiene caba. Bota di un type machine, 19, 7, 6. Bota bota di un type machine. Cu costa bate sne che tac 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 sering raga tac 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 cring raga tac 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 cring raga botati e lole tempo bo splicami cu boti mascol cumi bota massa bi cumi bota skibi mi yo cumi ta ende ta skibi pami den conya bo mama ma che re bosata ta comprondi e papiamento cabeça bo cumi taba ta skibi a vela waki mi ta skibi e cabe riba si si pa boku rio canargo si ta le itu nantor bai un gapacul bo santu ta bai den cura pa trás rodni botambi den cura pa trás se Se anto kubo ke mendi, kubo paga yur di kas, anto babai, bom pa paga yur di kas, abri internet, conta nan kon batuma mi placa, un pari ai bai ko sol, anto simbim paga mi placa e back. E se ibo mesera bi reclamami, pa ami contabo ku adia babai ko sol ayano. Cubo di bota bai con sopra sopra muè a spiegare guag bota na Olanda mi tu ngai si kita chingame ki bo ma core bai con so chi coño que Selvana sa con potret con Selvana mostra e muè no con so guag un pari coi coño bonita con ti na Olanda ma si on cuba che se ma core vuca tu ma mi sei ora ma che le cose con 100 euro mi ti chiudo da bu pa a mi che le cose mi sobra pa mi come no taca 12 e pico bo che Adunabu lagabu bai ko sol. Babi ulanda beku droga. Basali cruza com 1 quilo. Bombi wabo mama sudreci. Passo e senta tatiki, ta puta bom mesera bai chinga. E senta tatiki. Bom pora yega se kabo mama. Ni bisa bom mama da xenera ki. Mama disi, ela bi ulanda. Anto em passa na kai su mama. Ave la ge pur babai um dia mas. Mabuta um porco preto na skepol. Ku su numbers ki biri baje. Mabuta meri na skepol. Ku su numbers ki biri baje. Tu bosada mabuta e porco. Tem e bagagem e boca minha maleta lá também. Ora que porco arresta seu nome, ribe maleta, você que porco assim? Quibre bom de maleta, quibre bom de maleta, quibre bom de maleta, com pouco gente de larga aqui. Ora que maleta chega riba que lá com a maleta, tá lastre maleta assim aqui, não? Tá doana e tá buscando modo de passar, vai? Doana não digo nem, ei! Wak un weta lein ku timbo trase, koka ke da basa bofe de tas, wak empora bai nunca minda. Pa sobra wak e dia ku ba passa pro me bia, bombin se ka bo brother, liega duna bo brother un kos. Pa bai xinga puta ku bo brother. Stay out, wak listen, listen my brother. Listen my brother.
My brother Lee, listen what I tell you. Stay away from this club. This club is a fire. Que da leufo je missa aqui. E missa aqui tá diabo tá dirigir. Que da leufo je missa aqui. E missa arca preta aqui, the black arc church, no? Bom tendo como é me? Preto, que me diga, e missa aqui tá diabo tá governar. Den conhe, tu renda que tá querendo de osso mama. Independeu botar. Qua Dios bota queira de unda eta unda eta biba unda su adresta qua nos turiba mundo de um adres Dios son de um adres la que odia ha que me anime de um queira de Dios pa bosta me pendeu assim aqui. Me tengo que querer de Dios para abo, bien así me pendeu. Ele irmão meu. Louco botar? Raymond. Raymond, bota mira Frida bo mama aqui. Minta querer em Deus, nem minta querer em diabo. Ora me tá gaiche aqui, minha mama bisame coi. Raymond, tem aqui bo mama te bisame aqui. Querer, com gaita bota webo si, mamu tá dinha coisa, tá galinha tá bota webo, Raymond. Nunca pra me ruim de uma mãe, eu tenho de moeta em eu. E tempo de 6 anos me tá tinha. Ora, minha mama tá papi com a Ikumi, não? 6 anos me tá tinha. A walk me tá way back, 50 e pico anos. Me pota corda, tem aqui minha mama tá papi com 6 anos. Raymond, querer de um web guy, si, bom mama um cadinho. Querer com um guy, por buta web, si, Raymond, bom mama um cadinho. Tá galinha, tá buta web, tá moeta, yayu. Sé. Anto bota mira bom mama aqui, Raymond. Bom mama que bota mira para aqui nada, não? Um tá querer de Deus, nem tá querer de diabo. Mi mama não tá querer de Deus, mi mama não tá querer de diabo, sua. Me digo minha mama de que bota querer, então. E digo mi monta mira também, tá lastra, mi sanca, vai trabalhar outro dia. Pá, mi pobim, cupi da galinha. Pá, bo come. Raymond, monta mira que também, tá bate mi sanca outro dia, vai beu salto. Vai bate mi sanca para riba, já. Pa ami tem algo de comer pa dunabu, anto que tem um bom Deus de mundo aqui, no? De com o sol daqui mais de dura aqui, conha, vai é solo, mas que dá um tique pa nós, no? Dem é solo, no, Senhor. Vá. De com entra ni dem é solo, ti é solo, can riba nós. Vá. Bota bibando, den hell. Bono sames, den hell bota biba. Com solo caiente riba boca bes. Passo que solo é bem duro bom, tá riba no stur e tá bem plama aqui bom. Me tá bom, bebe sabe uma palavra, que retorna de den Deus com esse o Cristo. Ora Cristo te tá resa den deserto. Quem é la topa? É la topa é bom Deus com a boa santa resa pé. Satanás Cristo topa, Roman. Ora Cristo te tá resa den deserto, não? Diabo a sale riba de pontre, ei! Are you looking for me? E di no diablo, non tavo mi te busca, no, ta mi tata Signor mi te busca. Bo sa che diablo lasi? Con un piede tira pe, e la fanghe pieda, e pieda abir un pan. Ha! O pidi bo santa cana pa begini Dios, con Bible, con Misa, con... Tá bom, vou precisar bita papi aqui. Ua, bom, mira, mas que da maneira 2 dias sem bem live, me porque da sem bem live nunca mais. Me porque era sem bem live nunca mais. Bom, mira, me porque era 2 dias sem bem live, me porque era sem bem live nunca mais. Pero, ua, pa, ora me bem live. Pa, bota bel, me molestiar-me, si, pra coi pendeu, bota riba gênero, ora sabe. Coi pendeu, bota riba gênero, bota um pouco, não tá riba nada. Mas é que passou, me tá mais cubo, den espírito, com tu conho, me tá mais cubo, den carne e osso espiritual,
Anteori bota mira ku koyo mita swagla ga mi sinta su koi mariku. Se anto a mita yamabu mariku ho wow. Bo pota Lubiano, bo pota Yuko so, bo pota ken koyo ku boke ora ku boto pa ami. Kora bon. Ora ku boto pa ami ta Freddy Krueger boto pa no bita klapa mata yende turora swa. Ami ta klapa mata yende turora pendeu mi tunga louca vai. Si, bom dia. Conta a senhora, me tá mata senhora com tu conho, eu tá pensei me tá comendo a senhora Nete. Tá pensei me tá comendo a senhora Nete. Alô, boa tarde, senhora. Ora, senhora, se homem escobre, não mata, me tá mata senhora. Passou uma sala e comendo a senhora, foi ora com senhora a llegar. Comita na boa porta e cá assim tá. Bo llegar, tá a botinho comendo. Bom dia, anto, o aquenta na boa porta e cá assim tá, pra você que tá passando. Bom, poi ga yami na bo porte casa in ta passami bai ando caba bim papia kumi normal mi ti mai bisabu chulo wa a oi bon kumi ndaro ma mi ti papia kubo swa le u me ko ko teri bacia le ya banda na mes bira diabel diabel riba bo passo ba ye ga sin kumi nda a mi ta yudi mi mama te style mi ti mes un carácter kumi mama se mi ti mes un carácter kumi mama a oi ba ye ga bon kumi nda. Avo chi conia bo che bendico, ami Biden conia bo mamma, te sei somi po bina bisabu rumang. Rumang sua Biden conia bo mamma yabano to wat. Vai bingo lo demas, vai bingo kenku bo ke, se, ya mi tai un par di ende pa mata, bo soa, mata bo sota koi kes, abo de un secondo mi ta matabu, come tingu mata 20 ende ta basta ratu mi tingu show bau. Si. Ta pesi botanyami tubia, me impedibo pa bo binqueda na mi lugar, pa bota pera mi yabi nan, pa mi tiguabi internet, pa bo bisa wakiombo ki konye, den konye bo mama, babuta e ombo, e se ibo tingu babanda bisa, kuta a babuta e ombo, den konye bo mama, bo ke mendigo bota masombo ku mi Raymond, ah Raymond abira masombo ku su mama nto. Tem conha bom mama rumang, kuta mi rumang mes botá, kuta assina porque mendigo botá mi rumang, a mi te mostrar porque o aku mi rumang assassina que come, mi te cobra su mama. Ot, tem conha bom mama, ta mi rumang. Jess, tem conha bom mama, ta mi rumang. Jeremy, tem conha bom mama. Tá mi sobrino, sento quem abotar com mim bocoba bo mama. Não chance com mim. Pintre se mi sempre mi tramiar na mim, mas te como para que dê 3 luna, tu dia, cozinhar para bocome, perde dame tatin. Passou com mi cor e mi auto, 3 luna e fona, lo matra mi sempre, vai de conha bo mama, rumang. Pa ajudabo, pa ajudar abo. A mi riba kaya mi ta biba. Riba kaya mi ta biba para na kadi mi famia nan. Ora nan ta come ku na yu nan. Mi tambe ta come. Si. Bon bella che ode. A volte ku para cucina. Ora boi ka merdia ova tardi. Bo ku minda ta kla. Anto bon che benta ni dia sero riba pa koki wa. Bon che benta ni dia sero. Pa dia pa coqui, wa. Bom que benta ni 5 euro pa dia, riba e 5, bota paga com o coqui ta para, ta cucina pa, bota la, ta pa pego e pendeu, bom, bola que ode. Ora com bota ta rode de cambre, no? Bom mira com lie, basta lhe ver de cambre, vai. Pa sobra, ora bota ta rode, come de cambre, no? Mamanda no um porco e de. Wa. E ta rode de cambre, bota sa kimasi. Manda 7 porco riba JD, va. Manda 7 porco de camber ta biba ku ni de na va. Bom mira bom no pora bari e camber. Bom mira bom pora pa su mop de camber. Nunca bo bita ku da de camber ki ma mira bu ku o mop passa de camber. Ma ne bo sali bai tramita drinti de limpe de camber. Mop de camber. Pa ora bo bintu konya ta limpi. Kusina pa bo come tambe. Vai din konya bo mama. Ma bese bo sangu ni marikun ke bo sang. Ni marico no quebo pa soar, bo no po trata ni marico. Um dia lá que me vai para bando um marico, no? Saco um po trata, então, pun trabo ta mué cosita,
Abo tingu desingi kuta mueta de suemi te explicabo que coita marique taswa marsa bonita mesku sai pisku sanka ku tu coño ku tete marico me ta para sa kun potriat ku nebise bim que sa kun potriat ku so mi te debi la bochulo pa mi bendebu si reiko unda baie mue bonite ora mi te explicabo kuta marico esa kitaswa unta mueno. Tá homem conha aqui, pero ah, esta cana xinga minho como é, tramatando sem como é. Segue nada xinga, nada xinga. Como pôr a bira marico? Pa que ba bira marico xe bonite? Pa só ba mira que moe nada xinga tratu sem. Anto bo dia xe moe nada baico tu sem? A ver, mi mesta começa a chupa patim narante. Ai. Com ende preto na bira marico na merca, opi ai passar. Anha 50. Jesus não é B40, com ende preto na bira marico. Passou nada da mire moena, da para canticaia, dal nantep, tratu sem de mundo, cananeci, e gaina de Kiko, a mente bira marico, passou a, tá me parata, o a que show, a doa, mentas, menta chegando na num sem. Assim é gaina bira marico na merca, tem aia 50 com aia 40, tá o picos mi sa chulo. Cê, o picos mi sa. Se. Não laga guta ami de mi contabu, num conho reimon miu. Wa como ta si seia ku, bota 13 e 12 abi nan ku batra, ainda bota yu tra e abi bivom bus, ainda bota yu nami seba me bai bestia, bai tuma e outro yabi, pa Silvana, of mi mue podrenta duna mi cachô ku minda, ma bisabu ku mi cachô, ta hopi mas importante kubo. Ma bisabu mi cachorro man ta opi mas importante ku bosonang ku ta mi yuna mes na no ti mag di atende ke cachorro na no ti mag di dale cachorro scop ku mi mirabu ta trate malu somi ta sacabu fiden kas passo bota un desgraciado. Pa sobra wa bo pota pensa malo di un bestia ku no po yudo di su curpa bota pensa malo di ka suka minda wa e ka so no po yudo su curpa e ka so bai Albert Einstein bai kumpra ku minda e ka so ta mi tingu banye si anto bota bene de desgraciado banase a banase desgraciado desgraciado banase tende mi palabra da sungu ke tende nan sungu ke no tende nan. Se a pessoa passa, vai ter de lá, de cá, de gaciado, botar no romã. Uá, me sinta aqui dentro, uá, me sinta aqui dentro. Me não sabe mesmo onde cachorro tá, uá. Uá, me sinta aqui dentro de minha casa. Ah, me não sabe onde cachorro tá. Como é que sabe onde cachorro tá, uá, que me tem um canal, as tu caminha, vai boi cama, vai busque. E não tá render-me, uá. Uá, me sinta de minha casa, que me cachorro tá nem uá. Uá, mira aqui, como é que é daqui, uá. Entendeu? Outro da comunidade, a banda, bah, tá bispito, bah, tá bispito, tempo boa, já, como é que tá quieto? Me tem mais tendo, tem banda status, uau, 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 me tem mais que tá quieto, não? Tendendo, tá pra meter banda status com call single, com placa, e a banda nara, essa, mano. Se me pendeu, riba plegar pra uma marihuana, não? Não se me pendeu, riba plegar pra uma marihuana, com yama puta, ora com puta bem xinga, se acabou na casa, a tua botinha doele do ne sentame, uá. Vai a me moça, bem tira palo cubo. A ué moça de cubo, contar. A ué botinha me disse que 150 euros do ne, botinha com 150 euros do ne, boi a me que subir riba gê, ah? Mi mamma dico mi Raymond, mi un ombra, non da dormi riba mi peso, si mi no polanta ma ya me inta con papampa abo come. Se é Raymond, a mente lá no almoço me peço, a tua mãe inta me tem hambúrguer, a tua cubosnã também me traz, que tingo come, a tua homem também dorme riba mi, lastra sumana riba mi, a tua baile gami com ami com hambúrguer, me junta também com hambúrguer, moça, que bota cana limpe, não me mama um quebo. Que bota cana limpe todo dia, lenço dentro saco e traz da cana broma, para na bar, bebê aí na cans. Mi mama no kebu. E tu bisa bu rimu amu, tu miri ambu limpi para na bara ya. E ambu limpi para na bara ya, no. Kuta gaya bebe serbesi, no. E ambi, no.
e tin trabou, a me tin ke konye su saku nan ta blo ba shi Raymond, e ta blo ta pismi, bangla ge saki Raymond. Nos ta kana den barjo ta bös nos ta bai kwe. Mi mama ta passa sinagino, mira un ombu ta tra meccanico tu su sinagris, wa, ombu ta sinagita bringa ku motor. Mi mama ta, ehi, dusi, e trabou ta duro, no? Uau, minha mama é mesta buscar uma mutambe, batende? Me digo minha mama tá que é uma mochuxa como tá busque. Eu digo, meu Raymond, é homem, ora que acabei de dizer a ti, não tem culpa gay. Se é com Jesus, é Raymond, se o saco tá yeye certo, a outra tá direita, Raymond, uac, e tá trá. Então para na snack beber cerveja. E me quer, Raymond, e que me quer? Sim. De como tá direita de curar e baia me pra mim? Que me di wa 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 makana tra pimpi pa mi mama no ku quatrai ruman tre se mi yabi na otre se sempa mi no pa so wa bon tra pimpi pa bo mama nunca aha a mi sia tra pimpi pa mi mama drenta di cura ba ya me abu mener mener ore la birowa ka sigi bi ki ka sakita spiritu de mi cura ka bouter akide a o muta duro wa ki ka sakita ti bota sigi den sigi spiritu de mi cura Acabou o me digo, não, da espírito não, tá acabou outra não. É mué, tá yamabo, mas primeiro mué para aia, tá mi mama, é mué que tá yamabe, de bobo entende na uaia aqui não. Bicho mué mentindo tempo. Como a tua avó, é tá querer com mi mama, tá tendete na uaia. Mi mama digo, não, tô com um tempo, então vou tá perder turcos. É de, ah, Bu, la lanta bi waya. Mi mama diku ne wa ama para tu mi tempo aki. Testa mi yuma manda bi ya mabu ke meni wa. Mi ta perdiendo tempo para ne porta ki. Se ya bota bini mi intende mi kombo se so. O bota perde tu cosmo so wa a mi sita yanga mi sanga grandi na mi ta. Si mi rumang. Ke meni ku bon trapimpi pa bo mama. A mi sia trapimpi pa mi mama. Se. Que me di três, se mi sen, pa mi bai tra mi yabi na minti amber, minti gani come bo sen. No, min ke ti nada di bo, Raymond, min ke nada di bo, nada. Come dire? Pa bo si mi pisata un poco, pa bo marami. Se. Entersi ma mamma, curi riba core, mamma su auto, Intersi mami to kore mi auto si rei bo weis bai pa riba bim pa bo ma tra ma keta 100 euro ma bende 20 euro pa dia ma tra ma keta 100 euro pa si man Raymond para cucina pa bo intersi man Raymond bon ta paga mama nada bon din curason den bo curpa Roman come te din curason den bo curpa Portà l'onos la dura mas largo. O mire cosa dura cortico. Manda siete porco di cambre se capo pa fo. Bacchere, alleluia. Alleluia, mai a cas no. Siete porco, ma manda biu dabu a tu wak. Babai che siete porco non tambe botras. Bonta clainda. Pa sobra ora babá baie como que me andi onde ia bise camber nanta caminho da wa tá riba babini como vou bise ami onde ia bise camber nanta bom tra dos yabi novo que me andi babin vetra bo pa bo que bo cos nan bai cu ne a tu ba perde ia bise cas nan a trobe que me andi dos bia ba perde ia bise cas nan to conha cans ora bota o desine mamãe da sete porco bindrumi se que bom massadia se Bute sete porco na do nabo cas, pero a sete porco na bai cas cubo, sacanapi de mocas. Ti un de WC, un de banho, ti un de cucina, wa den sala ti un, balcon ti un do cubo bira ti un, saca sete porco na cubo bai cas cunei, sacanapi de mocas pa mi miro. Sobo todo cubo mama, mas se dia todo, mama disse, Reiko, me tá manda sete porco preto riba de cambre, la rode,
Não tá dura largo. E cinco bai feijaki. A mim tá papia, não. A homem tá papia. A mim tá yama, mi tá yama. Mi sete porco da, mi se porco da. Uau, pega três e coi aqui, papi. Ai, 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 ai. E sete porco não com o babai casco, nino. E sete porco non con babai casco nino, te sete porco non con babai mostrabo con wak, bo arek, ta na apocina con casche pan, con ora bo cabi come, bo te saca con minda, tu rispetter ta che da riba e arek e riba, e mue con ma casabu con nemes, Raymond, e paia hill con ma casabu con nemes, babai la ghedin cucina che dena, bo babai la ghe paia hill, bai con sete porco bo cas, corda come tengo l'abba bo vesseo bo mes, corda come tengo l'abba bo bagno bo mes, corda come tengo l'anta me into corta pan o corta piscina, corre bai tranto laga bo ora bo bien casa tardi e coita tu una mancia con pan con cos con bo corta bai to come to corta bai sette dia dies dia bo to corta bai anto già sabra bo to bien limpia. A uova ti mai senti che lollo bo mamma ti senti che dena tanto hai di lanta me inta laba mi wc lanta me inta laba mi cucina off laba mi luga. A uova ti mai senti che come mamma ti mai senti che dena tu aboriba mi lomba aboriba mi lomba anto chi va dice di diasi que Cristo con su cruz tambei sabuta che me nita plata bobo che era mia mamma anto se mi ta mirabu dembo cara. Però va, mi tawari, mi tawari in cuba per sopra va. Mi sa che tipo di ene in una maniera bossina qui. E ti vai di lanti, sì. 10 stab di lanti, 30 per atrás. Sì. Passo con mentalità. Con mentalità da 7 porco. 7. Con mentalità da 7 porco. Da pensare nunca bo fucking vita bo po vai di lanti ni un mue lo che biba cubo ni un mue lo botingu biba che siete porco na cubo mama adunabo Raymond e sa che da siete porco mi adune se great ole per a mita business mitasi. A mi ta businessman mi ta guy kings. Mi ta biba na Holanda. Mi casto costa tanto sen. Come hai un ende, yuri un camber, se mi 400 euro, mi ta yuri camber 400 euro. Come yuri camber 400 euro, 10 luna. Governo sa, a mi sia come 400 euro, 10 luna. Mi non che tenne nada di governo. Rognar, un tabinduna ami, arrosco webu come te na Holanda. Si, rognar ad una bossa arrosco webu come na Kosovo. Sa, curi bi Holanda, ora bo bi Holanda, abon che bimbo binduna bo mama arrosco webu no. Mamma, bon ti mette a cucinare per me, mi dia te la ode. Mi ta bombe, ma solo mi cucinavo da drumi. Ora mi comincia a cucinare non è buona menta. Ora mi comincia a cucinare, ho botti ambri di non è buona menta. Ma ti chiede a sigli di bollo, va. E va, da che c'è papà, lo mi buttavo di bollo e cominda. Con lo e cominda mi stava in matabu. Ma solo di va, mamma, bon ti mette a cucinare per mamma, papà, bomas. Anto despe dos dia, mi ta cucina per muena. Bota ieri a casa tardi, toc. Passa vai di cucina, passo menta mira di cucina. Bota vai ben sacca arroz con gallina, toc come. Camina te pemue na ma cucina. Bodi no mesi cucina mas pabo. Bodi nun conye yega kasi ori bai de mi cucina kwe kuminda ruman. Pero wa minta ene degasiado. Paso wa mi poro vene nabu ruman. Mi poro cucina e kuminda. Bute ku venena den. Splike dos muena no misi ki kose. Raymond ku Rodney. Jessica ku Miyunan. Mama abuta un cuminda riba mesa e wapa bosa no misi kunet in veneno denje si bosa un come bosa murita bosa nan problema mi pora buta un cuminda ku veneno den dos dia ku bodi kumi no kusina mas pa bo come mi pora venena e galinha nan buta nan la kabu pasa sali jaka singi wa tras di miloma tocaba mira combo wowo nan tabila blow ora bo wowo nan bila blow pun trabo bakwe galinha come. Bondi com mama não tem que cozinhar, papo.
Coque não abissabo teta purba pro mesmo, só coque porco na veneno um dia. Se é, com coque muri bota come, como vou explicar no cucina pabo, anto bota bincas, cuê comina com, degaciado bota, com salário de 3.700 euros. Se é, desgraciado bota, si. Rico, um dia me estendo num conha de ibo, me tá biba de mi casa que não diz quatro, aí me tá pague tonta aqui, Me sou, cria Silvana, cria Moussa Moué também. Cria Silvana, cria Moussa Moué, cria Mikachu, cria Regi, cria Remco também. Aqui de não. Mas cria lo demais aqui de não. Ainda estranho, cria não. Mal criança também, que me digo na talanta menta, stop na de comer pan, que me digo na talanta menta, come comida caliente, lava boca, spula boca, bebe té, depois tá comida caliente, se, mal criança. Passou agora com a milanta menta, não tem nada pra parar me. Ai nome tá flor, ai nome loma tá morde, ai nome me engane esse Kiko, não, ora a milanta minta me engane esse tu cos, foi ora bota lanta minta, bota engane tira palo, anti outro cos não tá, me bom mesmo engana de assim não. Poi ora bota lanta minta, tá palo, bota engane tira, anti outro cos não tá, me bom mesmo engana de assim não. Se não bota que da snaggy, com bom mang na je, uac, bom po limpia e arrec, passou bom mang na je 24 horas, uac, bom po lava o WC, passou bota snaggy dentro do telefone, tá uac, uac, quem tá me sabe o bim, qual a moeda me sabe o bim, se que je. Onde não está bem? Tá de um dia com uma larga câmara, se manja sushi, pra me uar. Rimor meu, tá aí que a feita boa, banha sucuro pra comer, tira arroz, a boa, ou, cana riba de se mira, é um pipita arroz, né, boa. Que mende isso, se Rimor, me tá querendo contar sete porco, não. Rico, se é dias quatro, uau. A ver, você que mais, é sete porco, né, mas se não é dias quatro. Se Rico, em cacete mais, né, e tem que sair na carreta, veja aqui. Na carreta, e tem que sair, veja aqui, Rimor. Bolaga, raça man, Marie começa mais limpo cubo. A vez de dia 8, foi dia 4, babai fez já que Rimon, a vez de dia 18, foi dia 4, babai fez já que você tá quanto dia e você não pode ir na casa que dena, você que me atormentar, você atormentar com mamã, então Rimon. Ah, Rimon, tá começando a atormentar sua mamã, você que me tá se pabo? Me tá se brua, pabo. Brua, me tá se pabo. Assim lhe é, pra mim, pouquinho, brua, posso, vá. E brua, me assim ainda não. Assim lhe é, para mim, como botei carne mesmo, só me dá o porcoscope de sangue, vá. Me dá o porcoscope de sangue, não? Em que porco tem nem cantina na outra boa, já não? Que vem de bom mês de pera outra boa. Bom mês de pera outra boa, bem cinta na casa. Quem cutada buscava um violência na outra boa, bota começar, vá. Não tá aqui, tá? Ah, bom, me sabe bom, como tá se brua, só. Me tem que espírito de renda na outra boa. Passa me sabe, ei, vriend, je lijkt me een flikker. Se eu, e gai ma kama passa me sabe, ei, bota parce un marico, ki botasi, bon talanta mande ku kos, kamina ba mira, assina mi ta manda e kos ta ban spiritual. Porco Mary cruza su di lanti, Mary cruza su di lanti, me scoco Mary cruza su di lanti na schiepol. Si. Bota si mi prende uno roman. Com miúna, tá assim, 30. Se me decidi, com muita bairro, ninguém, simão. Com miúna, tá assim, 30 aqui dentro. Me cachorro tá muri. A ver, ora que cachorro muri, você que me tá assim? Me tá sendo um belo, arriba, bom número, pe cachorro.
Ora che cazzo muri, che cazzo muri? E bru ora mi ta sie che cazzo? A tu mi ta botta wacchi, ta bai passi ori. Se mi ta sie non bella, riva buon number, pa e cazzo acchi. Pa sopra la tabu falpa, come perde gli abbi, cu e muce non po' drenta. Ta minda che muce non ti cupi di me gli abbi ta colloga a chi nanan. E gli abbi ta colloga a chi nan riva clabu, no? Non ti cupi cana di dia, no? Se non vieni ti ma che misi che gli abbi. Niente per sopra, si può perdere gli abbi, ti vai costare sen. Mamma sta gastando sen, con bocca, bambuto, come bebe, usami corriente, bagna, hanya panya secami, hanya cassonja bow, hanya cotex, hanya cominda, hanya sapato, hanya saia, hanya chemise, con può perdere gli abbi, un da botanya sempre a comprare le pami, buono por, mi non sapete niente cos, Roman. Come mi pidi ende costa milionario mi ta pidi cos. Come mi pidi ende un cos, ende che ta milionario e ta. Mi ta mi spieghi le wabo, di un amun cos. Metti un cos passe qui, no? Ma che ebi sami, ah no! Se però mi ta pidi abo e cos. Mi ta pidi un ende che ta milionario e cos. Un ende che su mamma non ha muri, bella che tanto mi pe. E mi ta pidi cos. Abo di un cogne pa mi pidi burasta man. Chi botin 20.000 euro, botin un cogno. Chi botin 60.000 euro, botin un cogno. Lo qual che ne na chitino ta bedrei, cu ta drei, 24-7, tur dia, wow, tur dia, e gai che ti sacca sen. Tur dia, gai che ti ne compra cose, se ne gipa e ben de bec, gies flaca, ribe tonte. Se, ende ne mi tapi di sen. Se endi nemi ti spiega guate ne chi tal tal cosmi di tal tal cos passi la gannambi sami no se chi ore me se si compra se son guni despe un anno trobe che mi assi lei cumi papi cumi mi tabisi e messo un foral bonto cora ma pidi buttando segni di attenda mi tabira buttasi in un reaction ma si mi sami a trobe canna vai mi te la ghe mi te sigi bintra nei badrei mi te sigi bintra quei basora bari un garol chi ore che mi assi lei cumi ehi cobai mi te spieghi le cobai guarda ma pidi be sen bia passa. Sì, mi ti chiedo di mangiare che cosa, assieme a lei con me, gli è che bulla baffa auto, bari supporta, limpi persi, gli va, bari supporta per limpi, cogli a tamme ta tra, a tamme ta mirame ta iega, questa bode man. No, si vuoi mamma pendevo, Rimon, vuoi mamma da dimestere, nada di bo, babbo, gappa. Ah, non è abbi camber tappo, so va, mi che drumi tranquilli, signora, bo che drumi tranquilli, signora, che cogno. Bo che batti pugnete, demmi luga. Posso che bo tata limpia e camber, lo mamma tata sa, cu ta pugnete, bo che batti de mamma su casa. Cu ora cu mamma mes, a iega, cu e bo pa in cama, singhi, mi di no, la mi stoffi mi cama, alla mi cama recht. Ma so, mi ti gusta guardare mi camera, tu cosmi se ti rechi, ai abanda. Ma se come ti drumi di, per lo che mi se ti rechi. Ora mamma ta qui, bo pa in camera, sacco di essene qui, ta cai un pacchi condon, essene qui, blu, ma si va, pragara, un ta timu e assinata cuba che di. Ta bo sota boga pa yabi pa drumi di e camber. Unde pa ki kondong ba shi ka sali riba e kama. Ta ki komo ta siendo de mama su kas Raymond. Ki komo ta siendo de mama su kas Raymond. A to zundra kubo mama tambe. Ke pele ya kubo mama tambe. Tembo mama su loga. Mwakte ne ki mi te splikaba ki Raymond. Mi wela abisami o. Turkos kutin den skuridat. Lo sali den claridat un dia. Che mendi Raymond, come ti incosta, si den scuridat, tras di bomamo sull'omba, non lo sali den claridat, un dia! Rumana, wata, opi scol, wa, escol come bai, no? Escoli non ti riba mundo mas, wa, escoli non ti bestat mas. Escol cu ama bai, non ti riba mundo mas. Fe anna 70 escoli a bai, che bai, senza jare 70, di school di ik heb geweest, het bestaat niet meer op deze wereld. Dus als jij op deze wereld zit en je gaat op school, het is niet die school die ik heb geweest of gegaan. Pas waar, wij zijn Nederlander, wij zeg geweest. Jullie Antillianen zeg gegaan. Zeg, Bamira, ik kan twee soorten Nederlands spreken met jou.
Wij zijn geweest. Wij zijn gegaan. Vroeger spreken wij, wij zijn gegaan. Zie, nu zijn wij, nu, wij zijn geweest. Dat moet ik op mijn land, bij een spreekamer, ik kon dat op Hollandees. Bij school, geode, moet je. Ah, moet ik bij school, tot dia, tot fucking dia, moet ik bij school, sin falta, mijn dia. Te dia, moet ik mori. Tot dia, moet ik bij school, moet ik moet je zich botta. Tu dia botinco ba escol sin falta num dia ou pa di. Cuta malu botá, tu loi cabeça, ok. Ta compra um dia pabo. Patata, mi cabeça ta morde. Pompa ba escol ba sinha cu cabeça ta morde, si, não rode. Miu, ata calpola ki bebe, pa drumi, tata ta bel escol. Ami ta bel escol. Major. Jacqueline van Linden, dat is de tata van papa, wa. Jacqueline van Linden, nota bij school, we hebben zo'n wa. Het is sufriendo de un dolor de cabeza aquí. Bonta bai siento, bai sinta pa trai cura de school. Ma ne botata así. Si. Eis wa, un biama tep school. Wa, wa, wa. Un biama tep school de mi vida tempo mi tabai school. Un gai que si nyami tep school. Rico, bang la ganang. Ma baila babai ku ne ume inta. Awo, nosa tep skol, bai e banda na den un roi, bandi skol, boi un palu. Sin awa, ku nos pan, ku nos koi bebe na, ata mike gai, enter me inta den e mondi sin tata waku ra skola sigi, tatende e musaran sita sinha. Ah, mi che gai de mondi, ma che ne sinta va che? Mi dico ni ora bo no bin scolta, chi bo bo ta sconde sua, e dico mi seru va, a chi bo mi ta sconde, va, bo sa mes, ma vai un dia con ne. Bo sa come stop e gai di te scol, mi dico ni per ora va ruman. Hombo ruman sintai bo solo ta chi, ma bo ta sinna chi ta curi pa solo ta cambia palo, non sa den palo, di un frutta, bo ta mi sa bo ta come un mango. Mi dico ne Roman, ma Yansi, non sono da tep school, no Roman? Tengo la school, non sta che da resta man. Se, ma stop e gai di tep school, un biasso e la bai cumi. Ma stop e gai di tep school, mostre qua, non sta che da tengo la school, anto non nota sinha, non sta tengo la school, sì. Sì, però, ai a fo, demoni sta io, diao. Sì, demoni da bai cumi, non sta sinha demoni, sinha di va, enter dia, un bia. Un bia de mi vida, ma io che tep school. Sì, anto mi di wa e coqui, mi intepa mi mamma sa e mes, perso wa, pa mi mamma no chieda si mbai trabou, bin kima e mondi busca mi che gai, va. Pa mi aia mi che mondi na candela, bira ya mi mamma sende tonte i rastabat. Raymond school mi ta mandabu, bai sinha, pa sobra. Raymond me se ta curpa cu cabes. Raymond un po ta curpa sonto Raymond no tin cabes. Anto mi no atrai u bestia. Se mi ta na casa di un wende we e tu explicami cu a bon canse papia mi ta be dag io su rumomu grani ta sintai nana. Posso mi ta masha porco me mi ta be bise rumando in cogne bon mama. Mi ta bai bise però va sul momo te mi sinta in nana. Se mi ta bai bise romando in cogna bo mamma la gami bisabu. Mi ta sinta de mi cas anto wag mi ta sinta de mi cas mi ta pape con nuende con un cogno. Sintoma mi mariguana e bo sa con duro mi ta tocca radio. Ora mi ta tocca radio no tentere barrio che da te ta attende. Si bo bin de mi cas to comoda si pape cumi. Mi ta tocca radio ma sa duro mesmo. Bo pape cumi sua mi ta chiede se ne va. Mi sabo wa tende berda, tende ki bop mali ta bise ya. Keda tende musik pa abo bin na bo kabes. Pa abo bin na bo kabes. Mi na poko spadu speaker mi tende mi kasa ki. Ora mi sende konaki, mi no ta papi kuende, mi no kepa bo papia tampoko. Ora mi ta tende mi reggae musik, mi no kepa bo papia. Ma ne ora mi bai life sinna ki, ku mi reggae ta toka sinna ki. Bo sa mi ta despego ko mi ta pagye me sora. Pa sobra wa, si no mi tingu paga, e life bai tende e musik.
Se non mi dico paga il live back, vai tende e musica, mi paga musica mezz'ora, pa mi por papi a live cubo, ma c'è chi mi chiamandi, mi tocca musica, tutta papi a dire musica, tampoco posso va, da chi mo da siendo cose incomprendibile, mo tocca musica, dopo che mi spieghi una cosa, allora si tende loco mesmo ta, loco, se, intende loco a chi nano. Rumana, quando non riesco a mettere i miei dal bocca riba giù, pensiamo a cucinare. Quando riesco a mettere i miei dal bocca riba giù, Rumana. Dosso massa, va. Massa, dos la tappa, ma laga sopra. Mas den ronings, di quantone, di dosone, mi tabolessa dos massa. Sì. Avo abore i mod mio. Perché in momento che ho cucinato, ho come ho. Poi in come ho cascato, ho cucinato, ho come. Raymond, e mo è come venga di casa, no? E ta sirbi, Raymond, e mo è come venga di casa, no? Ta drumi tu, ma so, e ta sirbi, ok, no, ta sirbi. Ma sopra qua, demi episodio, non mi avviso qua, non ti passo per un po' di muoio, dopo che siamo, ehi, opa, mi gustavo, mi toccore bene se che buono, no. Abbo mio, ta core tre cose, ta abbo mio. Abbo mio, ta core tre saia, se ne che buono, mi non saia, perché, buono, mi non saia, tu saia da toriabo, che meni qua, con marico, come passa con saia, bisti, bota molto hot, rumang, ta malende, te sintaki, nana, non ta buon ende, no, Raymond, bu mama, Raymond, ta massa malende, mesa, se ne mi mamma, bisami, Raymond, non che ta buon ende, te sintaki, nana. Sta malendo di sintagina. Sta malu non sta seguendo cu abo a. Nuende non ha si malu cubo. Ah, combo ta ben pensa pa si malu cuene. Nuende non ha si malu cubo, Raymond. Iuda, apri manco pia pa iudamu. Raymond, attende. Che mamma di? Trese mamma su sen. Trese e dosi abi nanco potrà. Che sobra sen. Ma mi vai tra mi abbi in aruma. Se no, mi tocco mi sabbatti in abbo telefono, mi chiamavo me sta, mi tocco, ah, come vai busca buon numero di mio telefono. Poi compra bel to hood, come sai chiamavo, mi chiamavo nei telefoni, mi tocco buon mamma live. Cogne buon mamma rumang, se mi abbi in ansua, se no, mi tocco buon mamma live. Sono in timido di nuende. Raymond, ti dico a mamma che mi sa che. Raymond, la tua parola, bo mamma che mi sa che. Raymond, bo mamma non ti miedo di chiquito, ni bo mamma non ti miedo di grandi. Raymond, cuta cabouta botà, mi ta dal buscop de moçanca mandà buscello. So cabouta ta massa chiquito mes. Dalmi ta dal buscop, Raymond. Lantabu vetera. Anto cuta reis botà, curpa grande, mi ta isabu dalba bauri batera, Raymond. Mamma non ti miedo di chiquito, mamma non ti miedo di grandi. E nan amananse. E reiko anansi rumang. Trese mi yabi nambo so wak. Den konye reiko su mama. Den konye mi mes u mama. E si tapa bosa ken konye mama mita. Den konyo reiko su mama. Ke meni abobo mama mita ko betonte matcha fasil mes. Pro me kos kumitasi bisabu ba. Anto ke da wabo tambe. Pro suma bisabu wak. A meeting special Kung Fu. A mita Kung Fu meeting, se boque bobinha tem. Pra banhar me sentar e bobo garganta, assim, aqui, uau. E nem se não só começa a brincar, assim, aqui. A mita bula, assim, aqui, jump up. Bula, sentar e bobo, scouter, assim, aqui, uau. Salida, uau.
Bringa porque bringa, bom esse saco bringa, não. É um motor de bringa para louco. Pula, mita bula, vai lá, era 12 metros, cai cinta, riba sua gargata, uá. Choquei com minha pia da gacina aqui, uá, da sua gargata. E riba, bom, tá mira com delegami, tá? Bom, tá mira com flexível delegami, tá? Bula, mita bula, vai lá, era cinta, riba boa garganta. Ah, bota mira camel, cabubi. Ah, bota mira cabubi, chazal. Bota mais canal stand com ele, babo, fucking lomba. Sebo, me dá quanto energia, me tem? Hã? Amo, ai, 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 nunca vou mirar a minha secoi? Lanta, me dá lanta assim, não me... Mucha. Lanta, não pio, com aqui, toro, toro, raça, mano. Tem um moleque aqui, nano. Sei botei a mim, me sou sempre, vá, vá, vá. Pensei botei a mim, me sou sempre. Ora comigo, tic-tac, a minha cabeça que tá, por isso que eu me sou baixeira, uau, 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 ai, ai, ai. Ora com minha cabeça assim, tic-tac, não? Por isso que eu me sou baixeira. Vou lá, garça, mano. Que menino, não legal, me tem que vulcar aí, babô. Se a luna tá dia 20. Dia 20, tá vira 16 dias que o babai fez aqui, não tem conha, bom mama, bom mês, um pouco conta, bom dia, não, já pendeu aí, botar, hã? Lolo, conta, bom dia, não. Passou despeito, tá vira fim, luna, tá vira dia, tá vira 30 dias, que o bom, não, a 3 é já binário, mano. Então, bota aquele, tá com o Ikenso, me também sabe, bota aí, ganhar-me, bota aí, a minha autoparada em caminho da sua, me tá espantado, sua. Mas para de passar o verbo, mas eu vou passar, me vai me soconho. Um tempo eu parar, mas me tá bimbo trás, não. Me tá mel do bo só assim, né? One day. Depois me tá bole bimbo um trabo. Um dia eu vou trabalhar, vou me esteira, me dá-me outro parar para soar. Tá feio me tari 5 de madrugada, me tá parar, não. Que bang! Feio me tari 5 de madrugada, me tá parar de passar o verbo, não. Vou me esteira, me dá-me setor, ora vou trabalhar. Vou me esteira, me dá-me setor, ora vou trabalhar. Essa mano, nossa, me pendeu. Aí a gente vai parar no aeroporto. Aí atrás tá o vlito, me tá bíbaro, mano. O vlito, me tá bíbaro, mano. Me tá com o meu auto, vai aeroporto, vai o água direito, essa mano. Pero, a gente vai perder meu tempo. Ora, me chega aí a nana, não. Nerviar, me tá chega, essa mano. Me tem no meio, com, tampouco, essa mano. Agora, me tá do nabo, todo tempo de mundo. Chega aqui, nana. Na mi conha di mi mamma, anto lagami den tonto di mi mamma caminda bota mirame ki, caminda ma organizza pa mita. Den tonto di mi mamma aki den ma organizza pa mita. Se a uno sto bai wata ki ta pasando, reina de la selva, da kiko bota escribiendo. Den conha su mamma amu, den conha su mamma un bia maso amu, ta lo que ta? Ha? Raymond, meu, nossa bomba não ende. Mama de con, Raymond, meu, nossa bomba não ende. Mama de con, assim, quando vai falso contra ele, assim, Raymond, meu, agora mama da tabu. O aba bota bom mês como mês, boa como mulher como yunan, Raymond, o aba ende bom. Agora eu vou querer que tá ende, não tá? Na nota não conhece, tá animal, bestia e lolo na itara, saman. Vuvu, espírito na malu, de curva de forma de ende. Botinho o abono, Charles. Ora um professor que abri papo e tá batendo mamba sumês. Papi best que go. Ó, mi me se gana, passou a botar lagami ganabo. Mi me se gana, passou a. Bom mês tá se cospa mi ganabo. Tá, bota se, a mim tá se não nada. Olha, mi mano.
E da loro un sei papà mio ma suona. Sempre loro un pitto papà mio ma se. Ai. Mamma, buon di mese di cucina, ma spami. A tua passa qui, mamma, si comina come covo. Passa qui, mamma, si comina come covo. Caminda. Come la hassi. Lo qual mi mente da tabisami. Ora si inchi d'ospitale, botaswa. Va, come la hassi. Lo qual mi mente da tabisami. Ora si inchi d'ospitale, botaswa. Lo ma vorchef, boswa. Lo ma cucina e cominda. Spliche mucianano misci cune. Pa mi guacchi che tassi. Se cucina e cominda butte. Spliche mucianano misci che tonte. Coi di veneno di nge. E gaia chi. A mi guacchi che tassi. Che ta obedece. Die palabra anche la pape di nge. Ma non ti mette cucina pa bomas. Cucina e galinha. Pone in angu veneno di nge. Posso va a menso come galinha. A menso come carne. Mi porra o debura saman. Come la bai tras di mi mente, ora si chiede all'ospitale bota uovo blow, colebra uovo blow a que e sei. Colebra uovo blow, come la bai tras di mi mente, venena e cominda. Pone, esplicami una, non mi si cune, drumi wa che pa mi che tassi. Che ta que arroz con coco banana, inca de magnetron. Morto bota taswa. Tre se mi yabi nan pa mi no. Morto bota batataba. Tende? Laga ami bisabu. Paso bo mama ta massa bon ende mes. Bo mama ta massa mal ende mes, Raymond. Mama poro debu. Danki Dios. Cu mama unta ende manchushi. Danki Dios bo mama no, Raymond. Unta ta ende manchushi. Si no lo baho de. Danki Dios, minta bin di un famia cu manchushi. Cu mi famia nanti manchushi, taba tata chimi wakawa naki, wak. Chimi wakawa naki nota mi famia nan rastaman. Hasi do di brua nan masa grandi mescu ta tinden banda bo. Poco ende preto. Ora che nena che para de mondi su cuno bonta mira na mes. Kuta ora kuna hare sine ki no, bonta mira nan gente nan sita ta blanco. Chimi wakawa. Hasi do di brua. E ende na itaba tata mi famia nan. Wapa ende na mes non so curi bai va mi mamma come famia na core bai bibano te den punda cu otro banda ya bana no pa non se den quenti brua di cimi wa kawa nai pa ni brua bin kana tra sete generation cu non coi pendeu però mi te spiegabu si che mi famia na da meri cu feci na che tu rende cu ta si brua ta mi famia rasta ma va tu rende cu ta si brua e tempo naia ta mi famia na Anto mimpo bruabu, bom pola que ode, mita bruabu de nome de Deus, mita bruabu de nome de Espírito Santo, mita bruabu de nome de Jesus Cristo, de ecosco, bota que redenje, de e mita bruabu, Johnny, trece mi abi nango, mi coi conhe nano, poro que mi bai vacanci Frankrei, mi una po 30 sale, si que passou, mita duna nuende mi abi nan, si, Bo mesa mira ma bai Groningen gane dia min duna bunang. Ora ma bin kas ba curi tu ma yabi se ka Silvana curi ba tra yabi pa so ba mire wega. Wa ta ba perde yabi nan. Ta bu tini curi busca mo di tra yabi no roman. Anto ora bota bai ye ka buta na riba mesa ge nan splika mi roma ta bo yabi nan ku ba nami ki. Ma regla mi loga. Mi ta klapa mi bai de mi loga mi te bisabu prima roman. Dios aiutavo, conta Dios aiutavo, ta diavolo aiutavo, ta un di dos aiutavo, ami non sata qua. Cu abo sata qua, la gami sata qua, pa sovra, ami sa kita Dios, ami non sa kita diavolo. Cu abo sa kita Dios, abo sa kita diavolo, bedei mi. Se con nan cara ta zita roi, cu nan non ti incaccio, ta qua ti inhala, ami nunca ma mira nan, ta con abo che trece nan pa ami. Dia nakwe africano nan. Dia nakwe africano nan demboto. Foi Africa. E africano nan ta nabinku Jesu Cristo. E africano nabinku Dios. E africano nabinku Dios blanco ve Africa. Avel bosan stursa si bosan curva pendeu. Sai kere de webigai. De webigai bosan ta kere.
dia nan aku e neger nan de Afrika, e neger nan abin ku Kristu, nan abin ku Bible, den boto, ha? Nan abin ta taresa Bible, Kristu yuda nos, Dios yuda nos, naro manan. Ke meni bon pota kere de nun Dios, bon pota kere de nun Kristu, ku hende a trese pabo. Hende a trese su Kristu pabo. Porque adorar Deus com Cristo mais que porque adorar bom mamão com botata caparibo com trabo. Você vai botar adorar Deus com Jesus Cristo mais que porque dura amor na bom mamão com botata. Com timbori e batera aqui não. Passou a bom mamão com botata também a ordem ganhar com entre Deus, com Cristo, com o diabo, com tudo que você não abo santa que redenge. Se. Botinho que redem bom mês. Botinho que redem bom mano. Penante e babu trabalho. Um taco bom mano, bote vai trapa, bo come. A velha tá bom mano, anta Deus. Uau. Bo pia, nango tá cana, vai babu trabalho, não? Tá nanta Deus. Uau, se eu vou perder, bo pia, a walkie, ba ode. Uau. Se eu perder, bo dos mana, walkie, bom, bom, bo cucina, nenhum vlatapa pra bo come. Uau. A tami também sabe, sei que não há Deus com o diabo, boiteira, antobra, uau. Começa a usar bom mano pra bo come, uau. Mi mano da Dios nanda. Passo var anda manda comida mi boca. Com mi mano na para cozinhar com que para me comer voi. Di con Dios mi trae pa me. Di con Jesus Cristo mi asia pa me. Anto porque me ando com de um querer de nan. Mi ta querer de Cristo com Dios si. Dia com nan bi limpa mi casa pa me. Cozinhar pa me. Com papanha pa me bisti. Compa marihuana para me be uma, paga me gasolina de auto, vai com euro para me vim poder ser arriba mesa aqui, antes de me ter que ir com nada de Deus. A walk está a mim, está Deus todo poderoso. Pois está a mim, está bom de gelo, antes está a mim, está arriba terra. Se a mim está bom de gelo, a mim está arriba terra, está a mim, está Deus, a walk está a mim, está papia. Cristo um po papia. Deus está todo poderoso, um papia com você. Num! Ama papia com você para abrir você o ovo, com o não lanta ganha boiuna com o pendeu tampouco. Se com você lanta conta boiuna com ente Deus, para sobra, porque para não seguir, está dentro de vida de cativo. Se for botar cana com a Bíblia, querer em Cristo, querer em Deus, está dentro da vida de cativo. Ora, na Bíblia conosco, África, cativo nasce nós. Segundo conosco, está dentro da vida de cativo, na Bíblia, Jesus Cristo para nós. Bisa nós que o Cristo está santata, Cristo está branco. Ora, nós bisanona não começa a bater nós com a Bíblia dentro da cabeça. Pastor batibo com o Holy Bible de mo cabeça de ora bobi se Cristo tabo escapado. Ora bobi se Deus, me diga ende blanco bati ende preto com Bible de cabeça, bo sabe as research nai. Bo sabe as research nai bo sampo papia. Bo mi ora mo come se grito holandês den trem tu rende come se lanto core bai. Passou do warait is ner beito ko como no verdad a come se bia fo. Bom, mira, tu blanco a curibai, tu blanco que vai escol, blanco que vai escol, blanco que tá baiendo escol. Sim, bom, mira, tu alanta curibai, também de yoli, de negros, hein? Yoli, barbaras, antilianos, de pas como kijkers, hein? Hier in Nederland, ga jullie billen wassen. Voordat ik jullie gewoon oprol. Rola al seu tapete. Prometo comigo que essa loura você ama no tapete. Puta de uke cavalo. Prometo comigo que essa loura você ama no tapete. Vai benta na roll tap. Op caminho da xuxi. Rola al seu tapete. Op. Cê. Passou. E aí, wait. Drommels good. You wait. Drommels good. Não. Vá. You wait. Drommels good. That way, negers. Nee.
Eu vejo drunk scoot. Uau, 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 uma cambia palavra em tempo daí. Lei vejo drummer scoot, da tua nigger zei. Não, uma cambia palavra. Eu vejo drunk scoot. Uau, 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 uau. Eu vejo drunk scoot, what, da tua nigger zei. Uau, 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 uau. Eu vejo drunk scoot. Cê, cê, me digo não, uau, uau. Você só fuma bombom com ta nigger, me tá, uau. Pede palavra da tata. Drummer scoot. Ama com a palavra, ama com a palavra na Holanda. Assim ele quer, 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 quer. E você está quando cosmasse. Vai de conha, bom mama, Romão. Está bem, me casa, está direito, explica a minha mãe, Romão. Botei um só em papel na internet. Vai de conha, bom mama, só. Até me dê me casta para ver me sorrir na internet. Até esta hora aqui que me diz, babini, para bem tempo, bom mama. Bom, bom, que bom mama de embertura de caca assim aqui, sim, normal. Na lugar, bom, puta, bom mama, na um puesto, na dreche, bota aí que eu explico, babini, fica o sol, vai me dar me internet. A ovo que me diz, bota bem quieto aqui, não estou explicando, meu irmão, uau, bota um só para ver na internet, se vai de conha, bom mama, eu. Olha que ódio, me dá para pedir internet, não? Fez jeito sobre mim, então, não? Tem seis sobre mim, então, uau, uau, uau. Me dá para pedir internet, fez jeito sobre mim, noite, não? Tem seis sobre mim, então, não me nem vou pensar em um conho. Porque tá meu lugar, é tonta que tá. É tonta que tá meu lugar, tá. Minha mama digo, me Raymond, uau, para botar um bom mês um lugar. Raymond, que como tu vai ser lá, não? Muito chiquito botar, me digo, mama, como mama que vem? Raymond, vou mirar tendo um dama bem cuebo aqui. Que me anima sinta na casa com minha mama. Holanda me tá bai. Ora me tá na rato a parar. Como é que era com me tá bai cue avião. Mas tem de Raymond. Ora me vira lá para trás. Minha mama de comi um da bota bai. Que me anima minha mama a bem rato. Pra cue me bag bai casco nisso. Mas que tá para lá, mama. Minha mama. Holanda me tá bai. Como Raymond. Holanda bota bai. Minha sé mama, Holanda me tabai. Digo-me, Raymond. Onde bota bai? A troba, me digo-me, mama, tem aqui? Tem aqui me tabisa mama aqui. Mama, tem aqui me tabisa aqui. Mama, tá mama de Raymond, verdade, tá me aqui. Pero mama, uá, me tem um espírito de meu corpo que tá guiando, tá? Me tem minha eiga geest, como me digo, vai me mesmo destino. Mama também, tem mama su eiga geest, mama também chega na mama su destino. Pero aqui, mama su geest, um pouquinho de dominar me si. Explicar-me com ele, eu vou terug na huis, jij gaat niet na Nederland, omdat je bent niet geschool, je bent ook niet klaar om na Nederland te gaan. Of, si, me digo, nee, mama wat. Reiko tem o mesmo espírito dentro do corpo da papia. Mama, vai cas, Reiko, até avião para aí. Como que mesmo onde Reiko tá vai, mama? Holanda me tá vai. Eu digo, meu, é bom, meu. Que me tem na rato, ora me tá dando a casa, minha mama, não tá pensando em um conho, só. Ora me tá na rato parando, minha mama chega a banhar, uau, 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 uau. Ora me tá na rato parando, assim, tá, uau, é avião. Raymond, tá quanto hora avião tá lá, tanto? Raymond, ainda não me sabe quanto hora avião de Atlanta. Ah, me sabe, mama, uau, me que sabe avião de Atlanta, me tá rindo mesmo. Ah, well? Raymond, que hora bota baiato? Ora, mas se pura baiato, não? Desse um rato, não mais a minha mama banhar com minha mama, e de outro, não bula, pra apontar-me, onde bota baixo, sali me tinha que give up, bancas, bag. Não, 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 mama. Reiko tem um espírito, e espírito aqui tá, esse aqui tá dominar Reiko. Esse aqui tem espírito de Reiko. A mente quer que mama tem um espírito de mama se curpa, então a mente tem um espírito de me curpa, então mama tá dominar esse espírito aqui também, não? Aí que tempo que Reiko tá vai, para Reiko vira, lo qual que Reiko mister vira. Eu digo, meu velho, bom, meu. Holanda bota bai. Mas é bom. Bati mamba, Raymond meu. Raymond meu também Holanda. Um cos bom mama também sabe. Corda com na Holanda. Botinho paga bo casco, bo corriente, com bo cos não. Vaba bota clape sei. Corda na Holanda. Botinho paga bo casco, bo corriente na Raymond. Me porra ranha, bo santur na Holanda. Turmi rumana também na Holanda. Me tem tio também na Holanda, pro meu como não sei. Como tem, uau, uau. Me tem tio, o primo de minha mama, não. Também na Holanda, pro meu como não sei.
dia me tem 4 anos, minha mama digo me rico que da vari maceiro e riba nano, passou também um homem preto preto com um é branco, me primo também, foi Holanda, me tem 4 anos, batende. Mi famiglia che vive in Olanda 50-60 anni passati, ma te sta bene anche qui. Ma te ne romanzi, mi dico, se non abbi in Olanda, mi chiede che non cogno. Portavo santa, mi dico, in famiglia che sta vivendo 60 anni, ma so quanta, non sta mia famiglia, non so porre a quei avvio. Mi porta in famiglia, dei miei tempi, come mamma supremo non abbia tempi, no? Allora, chi è stata la tua mamma, con il tuo primo, con la tua famiglia, no? Tambi, stava da tenere, però, mi ha mostrato che, fai tempo, mi ha promesso che mi nasce, mia mamma può raggiungere, non torna in Olanda. Ora che mia mamma attende con chi è da schermi, da chi ti aiuto, con chi foi ende, mia mamma non ha vinto in Olanda, mese, di qua, non è nemmeno come io, no? Raymond, ta ma senti dolo pa me mi yuna min ta pa mama di komo ta ba Holanda e di no por mi yu Holanda bo komo sa si fresku an to pa kende bo skermen bim buska modi di bringa komi ka mina ta ama ya mi yuna Raymond a a so aki nan si ku bo abri boka grani mi ta dal bu wanta di mo smulan to pa respect an to nu meni di bringa ta mi yuna na poko se ta ubi skol maya pa awe mi po abri Duna otro en de school si boke bo escuela bo yunan si a boke bo escuela bo yunan manera mi tabo dei bo akira saman paso mi yunan un ta de ko pende unan kumi ta mira bo sna yunan ta dinji mi yunan nota de nun sordo di e ko pende unan kumi ta mira bo sna yunan ture bo sna yunan ta bai denje of bai kaya den Of by Hanya Nadi. Tá, botin Yuri Bacaya, a hora que botin Yuri Bacaya, lá. A botin Yu, a hora que ele Bacaya, caminha tá muito mendriara que tá. E me se tá pra dentro, mas só hora. Fez 5 horas tá de boçanca, me se tá aqui dentro. Que conha bota cá na loura, dias do sol de noite aqui, tá bem com o espírito, botrás também. Ah, remonta cá na noite, bem com o espírito, me lugar. Ah. Que mendigo abono na Holanda, botin yu mendriar, tá lá, tá cá na riba caia, tá assim, então, algum telefone assim que, pra despe botende na inquena slinga, pra despe botende na matena esquivaninga, pra despe botende na tirena dor trer, pra despe botende na matea que na massavan, pra despe botende na tirena dentro da escada, tá yu pornada pra trás, peixe botatinho, uá, com um botatinho peixe, babai trai yu aí, bom, não atraiu para vos estimular, pôr na riba pia, sim. Para vir ajudar amanhã com um pão riba mesa. Sim. Anteori, webo com arroz. Mas nem rio canardi. Com rio canardi que duna bossa, webo com arroz. Para se ela mostra bossa com a missi, a bai escol, para me vira ministra. Bossa com missa subir riba porta escol. Uá, não passa de uá, ora boia que escol, passa riba porta, vai para dentro. Não abre a porta, começa a bule a porta, Antônio. Passou a abre a porta, larga a bucana bem para dentro, toca a bondacinha. A velha começa a bule a porta e curar, que para não se mira com a boquecinha. Tá certo, tu porta e curar, se não bule a dentro curar a escola, tá mostrando com a anquecinha. E se não bule a dentro curar a escola, tá, e se não bule a bacana com o coi tirar. Sim. A mim tem um nesco num conho, buta-me, buta para sobre o ar. Ma bacaba a ma bibarasta man mi ta biba turdia caminda bo che bota bringa pa bo yega na 10 euro pa bo compra cominda mi ta sali foco ri cu mi auto sne ki me inta bende 10 euro va antoro mica be bende 10 euro va buta gas li sigi core va bolle bende 20 masa ya na riba nada riba biento va a mi ta trasia ribulanda riba biento riba Riba bientu mi te trasen, que me digo, ah, bo me este cos pa trasen, a to bota otro foi mi. Ah, bo tingu lanta tur dia setori minta, bai ho, de bo curpa, pa bo llega na sen, bota otro for di mi, se, e gai, si, gaiot, si tapate, si, bota otro foi mi, sua.
Quando sei andato a pagare la bobadilla? Ah, sì, lì, mi interessa lo qualco che dimmi, questa mi abbina, che da quello qualco che dico. Posso non ti attendere, ti pretendere per nada, tipo. Mi ti pretendere per mi abbina, dimmi. Non ti attendere, mi ti pretendere per nada, tipo. Un gaia bin se kami e ta papa yin kos. Bo sa ki mi digo ne? E kos nangu bo ta papi e pe ka minda bo ta bai. E la wami, digo mi komo ke men. Mi digo ne, ko nangu bo ta papi e ka minda bo ta bai no? Bai sinta, sinta, sinta no? Ore bo ye ginana no? E ne nanta jas bo, jas bo, jas bo, jas bo, jas bo, anto abo ta sinta tende. In maniera come da papi e sua, mi ti ho messo a canas. Mi dico che la mia bisabu. Ora botto pa enena da jasbo, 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 jasbo. Però ora botto pa jasbo, no? Jasbo, nota menziona nombre di nu en de cubo, va. Ora botto pa mi ta menziona nombre di n de cubo, e dico mi no. Però mi dico che uno cubo bai botto tenene da papi dimmi. Un loco bobai, bota tende ene, ta si redu, riba mi nombra, ta pesi bota papi sinagi. Se, e maniera come bota papi ki, ma mi sabu qua sua, e skol kuma bai, si bo papia, mi to compro un debu. Posso metti in hopi skol, mensa kenas, mi dico ne konango bota papi ki, ta kamina bota bai sinta. Si, ta binta esplicami qua, kende ta toka bas mi yo kumi, kende ta toka bas mi yo kumi, mi dico ne ehi. E ende come te bisa quando tocca bass mi no? Va appunto ende che assigne tocca bass e dico mi no. Mi dico ne va ende come che me ne tocca bass mi no? Va appunto ende che assigne ende tocca bass. Sta massigne gai tocca bass. Con cogne poi tocca mi no come. Come non può tocca bass per Michael Jackson? Va. Como não pode tocar bass para Michael Jackson, como não pode tocar bass para Prince, como não pode tocar bass para o Kumi. Alô? Sim, me diga, você vai se comandar. Palavra verdade, a ONU me gaita bem. Um gai curiai, você vai se bem para correr meu auto para mim, para não soar aqui, não se potrar. Tal e tal tal cos, e também contar-me com quem te toca bass, meu homem. Meu negócio é que Gai não pode tocar nenhum disco de Michael Jackson e Gai não pode tocar, meu homem. Como não pode tocar nenhum disco de Michael Jackson, vou tocar You Know I'm Bad? Bum, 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 bum,